Prezidente Repúblika aseita atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'ebé prodús husi Asembleia Konstituinte. Horta mós iha ideia foun atu inklina iha Konstituisaun RDTL foun, liuliu kona-ba kuantidade estrutura membru governu, no mós regalias ba governante no deputadu sira. Foin lalais ne'e, deputadu balun husi bankada CNRT propoin ba Prezidente Parlamentu Nasionál iha reuniaun plenária Komisaun Permanente nian atu halo koordenasaun ho líder bankada parlamentár sira atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL. Kona-ba asuntu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós konkorda atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL nian, tanba Xefe Estadu mós iha hanoin balun atu inklina iha Konstituisaun RDTL foun, liuliu kona-ba kuantidade estrutura membru governu nian, subsídiu no regalias ba governante no deputadu sira. Ha'u hanoin loos, di'ak, tanba iha rai hotu-hotu 25 anos liu tiha, bele halo emenda konstitusionál, i ita-nia Konstituisaun mós fó natar ba ida-ne'e. Se presiza emenda ruma, buat ruma ka lae, ne'e depois komisaun ne'ebé sei responsavel para halo draft, ne'e, projetu emenda, mak sei haree, depois sei lori ba Parlamentu. Ha'u konkorda, agora saida loos, ha'u iha ideias, Konstituisaun foun mai ne'e, ha'u iha ideias, ha'u sei aprezenta. Ha'u iha ideias hanesan bele hatete úniku iha mundu, úniku iha Timor, bele halo. I bele foti Timor nia naran iha mundu di'ak, se rona ha'u-nia rekomendasaun. Tanba ne'e mós sei ajuda hanesan jestaun fundus públikus do Estadu nian, propriedade do Estadu nian, sei la'o di'ak liu, i kualidade governu, kualidade parlamentu sei di'ak liu, sei gasta menus osan liu. Buat balun tau iha Konstituisaun, para Konstituisaun hatete governu labele boot liu duké 20 mil membrus. Ne'e, Konstituisaun bele hatete ministru sira, deputadu sira la iha direitu ba uma. Tanba ita ida-idak iha uma. Ne'e? Kuandu ema primeiru-ministru eleitu bolu ita ba governu, pos mai husi uma. Uma iha Becora ka Taibesi ka Vila Verde, la'ós Ponte Comoro okos. Bazeia ba Konstituisaun RDTL artigu 154, iha aliña ida no rua hateten, deputadu no bankada parlamentár sira mak halo inisiativa revizaun nian ba lei inan. No mós Parlamentu Nasionál bele halo revizaun ba lei inan liu tiha tinan neen, sura husi data publikasaun ida ikus liu kona-ba lei revizaun nian. Agostinho da Costa, GMN.